Okwandika abashomesa ba seed school nukwijaho bwayima ya government kuragira kubehandikisa ubo amashomero garkwetebekaniso kwigura. Ahabwe cyanga cya Ankore na Kigezi okwandika abashomesa aba kukorirwa Harkam Kuzo Education Center umurembo urwambara. Amasomero gano getugenda okujuliza tegali nnyo close to the center, gali mu byalo ddala. Ate n'abantu abaana bano kibakalubirira abamu okujja e Kampala balina okufuna wasula nga olusi talina mulimu, talina ssente za kusula, abamu tebalina relatives na kujja Kampala, abamu ne information tebagifuna n'owatudde twekitadde ku TV ku mitinduliro naye nga tekitegeera. Eyambere ekintu kingi munonga bukuba itambure bende kirafuteganisa abantu kureka hati inamba nyingi y'abantu norange n'umwe kirinche. Okwandika abashomesa aba nikuza kukorwa katano kandi abashomesa 13 nibo bari kwetagwa okuza kushomesa mu za seed schools. Guidelines ezabawe bazi goberedde bulungi era bazze betegefu n'engola babambi balina okuyaya n'okwagala okufuna emirimu era kijja kusaba ati mu maaso eyo emirimu gyeyongere kubanga abaana bangi abafulumye engeri tulina institutions nyingi kati ezifulumya abagala abeetaaga okuweebwa emirimu. Tuganireho na bamwe habaresero kushaba kwabo hina abashabere government okutaha entebekanisa okwera bine diploma okongera hamishomo yabo. Twashabire ngu eteka ki iheza basari z'abana kokumara kokuboyine diploma eteka basari zazachi mu university eteka basari zaza degree kwenda no mushomesa ariyo ine document ya diploma upgrading afinachi. Gasha kwa Ali Waswa.